chini Tiprasa Kokborok Media Channel ni joto kha kaham takhuk bukhukno. Tamni bagwi hinkhe chwng tini haino hai jora manphi tongo sarik jorao. Tini 3/11/2021. Chwng jotono saimano chwng Delhi ni phirogwi tongmani. Chwng miya 2 tarik je Delhi ni 3ta somoyo chwng je train o kasai rwna rwmani jora ni simi tabuk sak jora chwng tabuk sak jora chwng o jaga tamo jaga Bihar. Bihar chwng tabuk cross khlai maya kho. Karon chwng saimano oro Bihar o belai khe train ni jam. Aboni bagwi thik mote chwng crossing khainani khe chini jora kisa nangono. Aboni bagwi jotto chini o train o kanai jotto takhuk tei bukhuk chwng norokni phino ang tinini o chini media rokni bisingtwi, chini o channel ni bisingtwi ang tini nokno saklaio, chikon chikon problem no twiwi kunu phano norok aswk mane ta eklai di, kok ta banglai di. Chwng saimano, chwng jottono saimano, chwng Delhi phainani hwnkha khe chwng baireno chini tiyar tongo, chwng aro thangkha khe kosto manai, chwng choba khainano phai tongo. Oro chwng tongthok chathok ni bagwi phaiya. Chwng o jaga mwnwi kelek tongthok chathok khe tongnani hwnwi phai phano. Phiya Delhi ni chini program thang phaimani pore bo chwng tak train o chwng sok kwrwi chwng tabuk chikon chikon chini problem tongnai je jaga o train crossing o, o jaga o chwng thik mote dogan kwrwi ako kwrwi abo wngwi tongnai no. Phiya ba tabuk sak jora khoroksa bad khlaiyawi khoroksa koriya twi chwng tabuk sak jora kisa kisa kulum bokhorok samani kuchukma kongrai abo hai rokno chwng je mansak chini je leaders rok. Bishes khai je chini oroni je youth ni leader rok, chwng oro khoroknwi MDC, ang tei chini borom gwnang chini Debojit tongo, borok bai khe chwng joto youth rok bai baksa khe samung khlaiwi je kunu problem no chwng solution khlai tongo. Boni bagwi ang o kokno no sana muchungo, chikon chikon problem abo chwng choli tongnai hai phano nokni khwnai tongnai chini joto Tipra Mothani leaders rok, Tipra Mothani supporter rok, norok Tripura hao tongwi phano nokni thini kunu problem tang dene, nokni bwsa bwtwi kaham kwrwng kheno sokpai tongo. O jaga kebo dera korok kwrwi, mota moti chwng o jaga thik mote mai bo borok nogo chama hai chwng oro charwi mano, chwng tiffin akho chai phano nwng jotono kebo phano khoroksa phano chikon chikon bokhorok sama rokni bade tei mungsa phano problem kwrwi hai khe chwng choli phaio. Boni bagwi ang belai khe hambai rwna muchungo tini o media ni bisingtwi ang saklaina muchungo. Chwng tabuk chwng khwna horo chwng sokpainai, khwna hor jora chwng nangwi no. Aboni bagwi kunu phano problem kwrwi chwng kaham kwrwngwi sokpainai jotono chwng norok jotono tongthok di. Chwng chini chobano chini Bharat ni ha kotor chwng Delhi hai jagao thangwi chwng program khlai mankha, abo se chini bolaijaknai kok. Haini hai norokno jotono hambai kha kubur yapharwi norokni kunu kusu swngna muchung khe norok swngwi mano. Sir, ani kaisa swngmung tongo. Delhi o to salnwini bagwi Jantar Mantar o ha kotor ha thansa ni mari ni khorang no khwna rikha. Chwng aro nukha koktwma o, kwbangma MP phatar hasteni jemon, Shiv Sena ni phaikha, Aam Aadmi Party ni phaikha. Norok tabuk haste o kiphilai tonglaio, miya ni samya sarik ni simi. Haste ni lukurokno bobo hai kok kaham twi norok thangwi sawi nai je o je chobani khorang no. Oh, abo ang khe kha se kha kam se o. Chwng IPFT khlaikha, aboni swkang Upojati Jubo Somiti khlaikha. Phiyaba obo hai kaisa historical laibuma, oboni puila Tripura hao wngo. Oboni bagwi chwng IPFT khlai phuru Delhi rogo thanglaio. IPFT ni thangwi o phan chwng national channel o porjonto chwng kunu kok sajakya. Abo chwng khori se abo kunu dukhu nangnani kok no doubt. Oboni bagwi chini Maharaja Pradyot Kishore bini netrite je tabuk samung choli tongmani, abo belai chini bolaijaknai, belai khe chwng uansukjaknai je phatar hani je bororok chwngno, chwng hai bukung bara yang phano chini dukhuno khnaui, chini kostono nugui Maharajni bising joto pirmani bising tei aswk jora chwngno phatar hani MP rok support khlaimani belai khe abo gorbo, belai khe bolaijaknai, belai khe uansukjaknai. Boni bagwino ang tinini norokni o media ni bisingtwi ang obono saklaina muchungo, norok tiyar wng sidi, chwng tai kunu asajaknai kwrwi, ekmatro chini asajaknai Maharaj, Maharaj Pradyot Kishore, bini netrite chwng chini o dophano mwthangwi mannai. Oboni bagwi chwng tini omo hai kheno ani life o ang panch bar Delhi thangkha omo hai andolono. Phiyaba tini hai je thangwi phaimani pore chini Maharaj ni je samungno kubui kubuino abo puito chajaknai jat, bisas khaijaknai jat samungno nukha. Kunu bosoro, kunu dino chwng omo hai khe phatarni borok phai chwng bai mane nang nungya rok phai thangmani abo baiya. Phiya borok direct MP no nukha chwng, MP rok phaikha. Aboni pore chwng taibo khnakha je Delhi ni government chini Aam Aadmi ni je party Kejriwal, bo niji support khaijak. Aboni bagwi motamuti tabuk ang bubagrani kubui kubui bini real samungno chwng nukha, abo chwng gorbo. Aboni bagwi Tripura basini jotto Tiprasa rok norok tabuk chikon chikon kunu rajnitik dol bai khe kwrwi. Tai kaisa ang tini oro sana muchungo. Tini no media ni bisingtwi ang tei kaisa sana muchungo. Chwng oro nokni media ni bisingtwi nukha Patal Kanya chini borok mwnang Patal Kanya bo tini ni simi no chwng bini live bo nukha je kaisa bo rajnitik songothon hinwi tisa kani khna. Phiya ba ang tini obono sana muchungo Patal Kanya no bohut bar chwng naijak, Patal Kanya no chwng NGO hinwi se bono chwng aswk jotoi riman, phiya ba rajniti o jodi nwng obo phaikha hwnkhe nwng agini sajak, nwng o jaga vote boycott khaijak, vote bachai hinwi sajak, phiya ba obo hai khe rajnitik challenge o chwng tiyar ma tongnai, rajnitik challenge o chwng tini simi tini Delhi ni movement ni chwng sotor khai rwio, rajnitik channel o totally chwng Patal Kanya no tai kunu dino chwng feel khlainani rwya. Chwng omo hai tukra tukra wngnani bagwi rajnitik chikon chikon songothono chwng tai tisa rwya. Obo jotto Tiprabasi alert tongnai, jotto Tiprabasi abo kha nangwi chwng samung khainai. Chwng thansa wngma jagao kebo phano supruna ta pahidi. Bubagrano duka tar di. Bahut kisu nukha chwng. Election ni jorao ang nije aphuru IPFT ni kwtal thangwi Tipra Mothao thangwi nugo. Rajbari o nugo. Aphuru no bo bubagrano duka rwmani chwng nugo. Bubagra bono bwswk request khaimani kha. Phiya bo jodi rajniti o jodi omo hai jodi phaikha khe tini no chwng tiyar tongnai, rajniti open challenge chwng thalainai, field moidano ongkhani, rajniti o ongkhani, chwng jodi abo hai khe chwng bubagrani tei bubagrani Greater Tipraland sanmani jagao chwng aro tai unsului tongya. Thansa wngmani jorao kebo phano jodi o jagao divide khainani chesta khe abo kebo no phano chwng excuse khaiglak, aboni bagwi chwng tiyar tongnai. Hambai. Tei kaisa sir swngmung, je Patal Kanya madam je TPF ni ojamajwk bo press meet ni bisingtwi sakha bini political party hinwi. Aboni loge loge bo sakha je IPFT bai je Tipra Motha thansa khai je single point demand only Greater Tipraland simi no twio. Phiya ba bubagra NRC je Bangladesh no lwkhlainani bagwi je case khlaimani abo khe iti saya hinwi samani. Abo le nwng bo bahai khe uansuk bini kok phirok rwna muchungnai. Obo to Patal Kanya no tang sana muchungmani. Patal Kanya obo asole bini brain ya. Bono buisi sarugo. Obo kunu kaisa kubun rajniti ni chokranto se bo khlaijago. Karti, mane Patal Kanya no buisi sarugo oro. Na hole CPM ni yak tongnai, na hole BJP ni yak tongnai. Obo bini kunu din bini chinta dharana phaijak obo buisi sarugo. Ekmatro bini target vote gana rang naharwi bo nije o kunu jagao bo o dophano phalai rinani. Chwng nukha le, ang nokno o media ni bising tini bo sai tongo. Vote o tam khaikhe ADC vote o chwngno, chwng je somoi bacha phuru bwswk dukha rwkha, obo haino bo sudu rang ni khelai sindi. Patal Kanya ni rajniti dophani kok habai nokha bai thutai phano sadi, rajniti bo kunu dino mature bo sudu rang ni dan bai simi tongo. Oboni bagwino chwng Tiprasa rok abono alert tongthai, bo kunu dino rajniti khlai bini je naimani twi kunu dino chwng tai Tiprasa rok mwthangjakya. Bo tamo sakha ba chwng nakhe kiriwi ha bagwi rwna naio. Tar mane chwng Greater Tipraland bokha all Tripura sano Patal Kanya ni ha bai nokha bai thutai achaiwi bongso boli khoi wngwi thang phano wanjwi borokno rwkhlai rohor mangla. Khoroksa wanjwino chwng o Tiprasani, Tripurani chwng wanjwino nwng thang chwng kiphilwi rohorna moto chini Tiprasani khomta kwrwikha. Oboni bagwino ang sana naio, chwng kubui kubuino chwng kiriwiya, chwng buini borok dokhol khaikha, chwng ekmatro chini alada khlaiwi chwng obono naiya hwnkhe chini permanent salo chwng tai maya. Buini odino tongmani chwng hai khe sak rwgwi tongnai. Hambai. Tei kaisa swngmung sir, je ADC thanai ADC election phuru to obo TPF ni bwkhaktwi bo kaisa election o borok contestant hai khe ba borokni candidate rikha. Hwnkhe tabuk aswk 6 month, 7 month, after 7 month pore tangwi borok political party hinwi gosikha. Aphuru khe je election bwchana bai political party nanglak de? Abo to ang to tai tam sajana, ang to onek kok saka. Abo bini bepar, bo sudu bo dan na tongno na ang sai na, o dan na simi election phaikha bo dan na simi bini tai kono kwrwi. Rajniti khlaio, rangni dan na thango, je jaga ro ayang support khaio. Tai kono mungsa kwrwi. Mokol khuya hwnkhe bo aro tongya. Bo rangno nabai paio, nabai paikhe bo mokol khuya. Mokol khuya ni pore hwnkhe bo oino dan na thango. Abo chwng bastob nugwi tongo. Jara je Patal Kanya no bisas khai tongnai rokno Tripura ni Tiprasa rok jotto rokno ang bukung bara rok obo sana muchung Patal Kanya ni tongmung no bastob de haino bini kok bai ta hamjak de. Kaj tamo bini tamo samung abo naidi. Je kok sao o kaj to tong, bini samungo to tong kwrwi, ekmatro rang mankha khe jotono pairwi rwo. Abo chwng tini sajak khe, tini bo ang tini challenge khaina sanai, tini je o kok sai tongmani recording khai narwkdi, bwskangni nirbachono bo dan naiwi thang, abono challenge khaidi. Bwskang nirbachon je, oboni tini je kok doktor, bwskang nirbachon abo cancel khainai. Hambai.